Deus bendiga a todos ustedes. Estamos acá en la ciudad de La Paz para ayudar a la señora Tatiana. Señora Tatiana, estamos acá de la iglesia Pare de Sufrir para entregar para usted esa donación de los miembros de la iglesia. Para usted que usted estaba nos hablando que estaba pasando hambre, estaba pasando necesidad, ¿no? Claro. Mas yo creo que estos alimentos durante unos días vão ajudar a você. Amém? Poderoso, amém. E vamos aproveitar e... Mil bendiciones a todas as pessoas. E não solamente eu vou receber, que outras pessoas também recebam o melhor. Lo pouco e bem recebido com bendição de Deus. Isso é importante. Sim. Vamos realizar uma oração por ela. E, meu Padre, em nome do Senhor Jesus, eu te pido, meu Senhor, que o Senhor venha ajudar a Elia, venha estender tus manos de poder para ajudar a vida da senhora Tatiane, meu Padre. Em nome do Senhor Jesus, amém. E graças a Deus. Amém? Então, que Deus nos bendiga. Deus nos bendiga a você. Amém? Amém. E me gostaria de agradecer a todas as pessoas que estão nos ajudando, donando os alimentos a Cadela Paz. Que Deus nos bendiga a todos vocês. Amém. Até logo. Diga a todos vocês, estamos aqui com Pedro, não Pedro? Pedro, como está a tua situação nesta quarentena? É mal. Sem trabalho. Não tem trabalho. Sem trabalho não se pode comer tampouco. É. Estes dias você já passou hambre? Mal. É. Dar mal. Não pensava passar por essa situação tampouco, mas assim... Se encontra difícil, não? De quê? Para você, não? Mas a igreja Pare de Sufrir ligou aqui para ajudar você. Amém? As pessoas donaram alguns alimentos, ovos, fideu, arroz, açúcar, vários alimentos para você. Muito obrigado. Amém? Isso, eu creio que isso vai te ajudar muito, não? Muito, obrigado. Estamos. Eu passei vários dias sem comer, então. Eu sei o que a gente passa. Não é que uno se jacta de tener dinero, pero sí, a veces ya la situación nos ha pasado a todos. La verdad, hay gente de verdad que necesita, yo he visto. Algunos de mis compañeros han quedado sin trabajo, incluso cocineras, garzones. Igual están que yo, pero tratar de salir adelante. No pueden hacer nada sin nada. O alquiler de casa donde usted vive, usted no ha tenido condiciones para pagar, ¿no? No, la verdad no. No he tenido. Por eso, mi dueña de casa más bien me está apoyando con eso. Ella me está perdonando. No el dinero, pero me está perdonando hasta que yo pueda conseguir un trabajo y le pueda cancelar. Pero no, ella es muy buena, me entiende. Ella sabe la situación que yo estoy y siempre me está apoyando mi dueña de casa. Mas la ayuda de la iglesia llegó para usted. Muchas gracias. Amén. ¿O que usted le gustaría de hablar para las personas que le están ayudando a usted? No, de verdad, muchas gracias. Que hay personas igual que están, igual que yo, incluso peor. Entonces también, esas personas también se merecen un poquito. Gracias, de verdad. Es un apoyo para todos. Muchas gracias. Amén, Pedro. Entonces, bendiciones. Mira la situación de tu habitación, ¿no? Sim. Eu creio que esses alimentos vão lhe ajudar muito, não? Sim. Amém? Então que Deus nos bendiga a todos vocês. Até logo.